Тесэ минек чокшненть минь а стяко лемдинек поэтэнть валсо. Мон эряван, зярс эрить эрзятне. Маризь Кемаль, поэт, кинь вий Пазось казизе виев обуцясо, валдо превсэ ды ламо ёндонь ёрокчисэ. Сонзэ эрямонь коезэ аштемс видечинь кисэ, а чатьмонемс, сестэ, зярдо вастоват авидечинть, мельтемечинть, азортомочинть ды эрямосо лия асатыкстнэнь марто. Вана кода сёрмады сон эсензэ обуцядонзо стихотворениясонть, конань ютавтызь рузонь кельс. Судьба. Те стихотворениянть ловны истя жо педагогической институтонь студенткась Щанкина Нина. Инеське. Судьба. Я снова слышу песни детства и вижу теплый свет в окне. Как глубоко запали в сердце слова, что мать сказала мне. Поверь, дитя мое родное, тревога боли жизнь полна. Не просто справиться с судьбою, и не всегда добра она. И если вдруг уходят силы, и трудной кажется борьба, не сдайся ты судьбе на милость. Судьба такая не судьба. И я иду вперед упрямо, и светлой верой я жива. Слова, что мне сказала мама, не позабытые слова. И в час, когда бывает туго, не плачу я и не кричу, и не хочу любого друга, лишь настоящего хочу. Ламот Маризь Кемалень валморотне лангс минек содавикс композитортнэ Гавриил Вдовин, Владимир Ромашкин сёрмадсть музыка. Николай Митин, валморотне, валморось Маризь Кемалень, Косат Энатон, моры Мордовия Республикань заслуженной артисткась Анна Атласова. Эряк Кемаля. Эряк Кемаля, пингеде пингес. Эрзятне кармить эрямо куватьс. Тон эрзятне марто кармат свал седейсэ. Эрзятне виевть, истят и виевть эрзянь аватне. Вал Настя ёвтазь. Эрзятне кармить эрямо пингеде пингес. Ульть шумбра. Вейке эрзянь поэт мерекшнесь, Вечканов, Аникия Илья. Зярдо кулан монень эрзятне навойстэ памятник валыть. Монень дядисте. Навойстэ памятник валыть. Сюкпря, Анна Григорьевна, тем. Кодамо поэт, конась а сёрмады вечкемадо. Маризь Кемалень шкинемасонзо вечкемась ютась, шкинеманзо пачк ютась вечкемась. И сон вечкемань лирикась сонзэ артозь эрьва кодамо тюссо, пештязь лиясто кенярксов, лиясто ризнэмань-майсемань ёжомарямосо. А ней истя жо кунсолотано валморо, конань ловносы минек педагогической институтонь студенткась Надейкина Светлана. Ледстнема. Эрзянь ава шекштымань монь масторонть лангс. Эрзянь аля стявтымань пильге лангс. Тейни тядезэ брат ды сазорт макс. Синьге марто сехте конякасть. Ульсь войнадо мейле нетя пингсь, и нужатне сынтнинге синсть. Шабрань пельде тядезэ сувась. Мерькс сон, шабат, вереснень пырдасть. Сёрмадкшнесь яках не кудряц. Вестэ в чем минь верезэ сючаньке, карду эрязсто минь кудсто панеськ. Брат кезевке вересь кедь кундась, седялосонь мартонзо сувась. Омбоцянесь кисельмонь тетькезь вансь. Кяшень мартонзо мон пянок лангс, кды сёрмадылизь верьга кода. Инксэнь понат савить пандом, содак. Кяшесь вересь конькань пиженятнень, тявташесь княй учани нянькань. Савтьке кавтьке ульсь нулане потмос кяшть и налогонь книгас апак тяшть. Маризь Кемалень содасызь аволь кода поэтессанть, но пек паро журналистэнть. Сон сёрмадсь ламо очеркт минек эрзянь содавикс ломантнеде. Сынь совасть, сынь ульнить, ульнесть эрзят пусмонтень. Кона лиссь тёжа 998 иестэ. Вейсэнь пусмос пурнынзе эрзянь кезэрень ёвкснонь. Пусмось ёвксонь кужо лем ало лиссь тёжа 993 иестэ. Тезэнь совасть 39 кезэрень ды кевейкее неень шкань ёвкст, конатнень сёрмадызь Марина Тарасова, Татьяна Тимохина, Михаил Втулкин ды лиятне. Кавто тёжат кемголмовоце иестэ лиссь масторов нолдасынек сюкпрянок книгазо. Те пусмонтень совавтозь эрзянь покшчить, эрямонь аштемань койть, литературань чокшнеть, эйдень налксемат, морот, статьят. Течи Маризь Кемалень минек тесэ залсо стилень вастовомасонть покшчисэнть пек ламо ялганзо. Вал макстанок Российской Федерациянь культурань заслуженной важодицянтень Татьяна Михайловна Ковалеванень. Сон монь коряс пек седе од, ламодо од. А ялатеке минек мезе вейкеть, минек кавонек улить дипломонок, косо сёрмадызь рузонь келень литературань тонавтыцят, рузонь келень. Кавонек минь рузонь, аволь рузонь кель, эрзянь кель марто сюлмавозьдяно. Ну, кадык аволь вейкетьстэ ялатеке. Видестэ Рима Дмитриевна, сон ламонь кенерсь тонавтомо, ламонь тееме. Тесэ седе ламо кортыть сондензэ, кода стихень сёрмадыцядо. Мон самай тень тешкставлия. Сон аволь ансяк стихень сёрмадыця, пек виев журналист. Сонензэ тесэ уш ледстязь пусмотне, мезе сон кенерсь тееме. Те аламо. Сонензэ кучозь сёрматнестэ пурназь цела книга. Те Орест Ткаченко профессоронть марто сонзэ карадо-каршо кучнезь сёрматне. И рузкс сынь лиссть письма далекого друга. Те ансяк текень коряс неяви, кода сон и соды ламо, кода сон машты ломантнень марто кель валонь муеме. Сон тесэ мельс эрямонзо кавто пелькст таштамо и максома. Монень маряви, сонзэ истя сынь кавто пелькстнэ човоргадсть, сон зяро таштыль и свал сон максыль. Тесэ те аламо, сонзэ ведь эзь корта тетя, кода сон машты викшнеме. И аволь ансяк ведь машты, сон ведь тенень тагояк тонавты. А кода сон зярышка вий, зярышка мель путсь ансамблянь теемантень. А мон вана не мезе, вот киргасы медведь, и сынь монень ледстнить, минь мартонзо ведь якинек Эстонияв. И вот мон сынст тосто раминь и ледстнеса. Мон морамо меремс, ну, секень вант а маштан, а минь мартонзо тосо вейксэ эрзянь морот морынек. Тосояк. Истя. И сон кенерть истя ламонь тееме, Мезе сон кенерсь, лиянень эряволь бу аволь вейке пинге. Те ансяк кода мель сон ведь лаказь лаки эрямозо, сонзэ зяро сон кенери тееме, сон оймамо а соды. И седе ламо путензэ, седе, седе кувать эрямс, седе шумбрачизэ сатоволь. Сон истямо сонсь, кода мерить, виев, ванькс обуця, мазы ава, мазы ломань. И секс сонзэ перька истя ламо сонзэ содыцят, вечкицят. Сонзэ ялгатнень ютксо ульнесь и Володя Ромашкин, и Серафима Люлякина, уж мон ледстия Арест Ткаченко, киевсэ профессор, Илья И седе ламо перьканзо улест паро ломать. Минек эрямосо те пек, наверное, тенек пек истя эрявкшны, минь аволь ськамонок мастор лангсо. А улест перьканок седе ламо паро ломать, вот мон сонензэ тень арсян, сатызэ шумбрачизэ, сатызэ мелезэ, теемс пельдензэ еще учневе ламо, ламо, ламо. Сюкпря, Татьяна Михайловна. Стихень, очеркень, сёрмадомадо башка, кода тешкстызе уже Татьяна Михайловна, Маризь Кемал, Кемаль, ламо вий путсь эсензэ раськень культурань вельмевтеманзо туртов. Сон Масторава вейсэндявксонь теицятнестэ вейкесь. Сон васенцель, кинь вийсэ панжозель эрзява вейсэндявксось. Сондензэ мейле теезельть Юрхтава ды Литова вейсэндявкстнэ. Тёжа 977 иестэ пурнась од ломанень коллектив, литературань ды театрань курыне, конань лемдекшнызе Вечкема. Маризь Кемаль шкинемань килангс лездась стямс ламо од сёрмадыцятнень туртов. И ламот эйстэст минек те нупальсэнть, те лембе вастовомасонть. Ялгат, тесэ минек течи инженер Евгений Владимирович Четвергов, сон Эрзянь мастор газетань прявт редактор. Евгений Владимирович, тыненк вал. Марява нараць, Марява. Аламошка ледстнемат, кода минь теевинек содавиксэкс. Важодсь Маризь Кемель, Кемаль Сяткосо. Мезе буни монь тов панимем. Ну, монь Маря пазось тов ветимем. Совинь кабинетэсэнть, ашти столе текшсэ мазый од ава тейтерь. Мон мезе буди ледстинь рузонь кельсэ. Ну, прась кельбрясто вместе кодамник рузонь вал. Сон стясь столе текшсэ ды монь каршо теке атякш. Тон мезе истя тия, тон кие? Рузы или ки, татары или ки, тон мекс истя кортат рузокс? Вот всяко ландия на той. Неть валсы тебя сить. Кода есть меня? Думал, нельзя. Сон говорит, мекс на той кортат пели сэрзякс. Ладно, истя минь содавиксэкс Маризь Кемаль марто. Те ульнесь умок, комсиде ламо. Ну и сонзэ валонзо, сонзэ атякшонь истямо энязо, вановтозо, кармавтымим озамо валкстнэнь экшс словатнень. Карминь сокарямо сынст эйсэ. Мекс алкуксак монь кельсэ вастневить ламо аволясине келень валт. Саия рузонь эрзянь валксонть, кона лиссь нилекемиксэ чиест монь маряви, ташто ульнесь, ташто. Карминь ютамо А, Б букватне ланга, абунгадынь. Оказывается, а Оля оказывается, лиссь мон ламо эрзянь валт а содан, те монь токимем. Ды мон карминь сокарям неть валкснесэ, книгатнесэ ловномо седе ламо седе эрзякс, эрзякс, эрзякс. И лиссь мейле шкань ютазь сырнень човалят валкскось. Но те васенце. Панжи те мастор газетанть васенце номерэнзэ. Тосо кинь фамилиятне? Васень таркасо Маризь Кемаль, Васень ёнкссонть, вакссонзо Татьяна Михайловна, ине артистнэ ёвтне, ну и мон ютксо човорявинь кода-бути, вана истя теевинек омбоцеде. Ну, лирикадо Маризь Кемалень те уш ёвтнесь ламо, весе виде, но мон сонзэ седе парсте содаса, кода журналистэнть. Вана сонзэ васень стилесь тосо васенце номерсэнть. Мон эрзянь мастор, пайстомо мода, неть валтнэ монь совасть седейзэм и кирдевить течинь чис. Сон истямо, ну, вал марто совакшнось эрзянь мастор газетантень. Ну, а седе мейле ульнесть ламо стихензэ печатазь минек газетасо, ульнесть весе сёрматне печатазь Орест Ткаченконь, 26 сёрмат, конатне минь пурнынек и нолдынек башка книгакс. Мейле ульнесь сёрмадозь пек интересный э, покш статьянзо Мердяно, какому богу молишься, эрзя? Ульнесь истя материал, ульнесь. Не ведь веси теевинек крёстонь кандицякс, а сестэ те ульнесь лия, тевтне лия, но материалось ульнесь пек виев, домка, ламодо кортыця. Ну, веси а ледстневить, вот монь мельсэ кадовсь сонзэ ардтнемазо э, Башкирэнь масторов. Монь маря тосо ульнесь аволь в стране белых лебедей, кода лемесь ульнесь. Истя мало ульнесь покш материал, фотография марто, мазый материал. Но весь а ледстневить, а ледстневить. Зяро материал нолдась. Ну ней кецневти теяк. Лиссь книга, од книга, песенник, эрзянь морот, лемезэ, эрзянь морот. Моронь, моронь пусмо. Моронь пусмо, моронь пусмо. И монь коряс, не ломатне, а тосо ютавтыцяст ламо эрзянь моротнень ютавтыть эрзякс. Рузонь моротнень ютавтыть эрзякс. Маризь Кемаль башка тосо Щанкина тосо, Жигалина тосо, Жигалина тосо, Дриган Толай Бог тосо, Макшанова Наталья, Киньянова тосто. Ну, монь марю кемешка ломать. Сюконян тем, покш паро тев теиде. Минь тень кис аштили Никите Илья, нолданзо эстят морот. Монь свал абунговки, мекс истя, рузонь кельсэ морави и Джузеппе Верди тосо, и весе Риголетто морави, и Травиата, весе италонь кельсэ, аволь итальянь кельсэ, а рузонь кельсэ моравить. И те лови, кода эряви. А мекс рузонь моротнень, а морамс эрзякс, кодамо тесэ, а видечить, те же самое. И окойники листья книгась. Давай эрян сюконян тенк. Ну, мезе, арсян Маризь Кемалень. Текекс, ну, аламушка праздник, максор коцтуть, аламнеде праздник. Сон седе верев кепедемс, и мартонзо седе икелев, икелев, икелев. Те вана те мезе мон кортан еще. Содатадо эрзянь масторонь тевензэ газетанть, газетанть, газетанть. Аламушка уж аволь пек вадрят. Ну, лайшемс монь сельведем арась, мелем, но ялатеке. Эряви тенек лездамс газетантень, лездамс. Минь яволявтынек сёрмадстома сы иень пельиентень сёрмадстома, и ней мель путтанок, ну, ниле пильге лангс эряви тенек стямс, но если эряви теемс паро сёрмадстома. Но тысяча, а вот тысяча, тёжа, кавто тёжат эряви теемс. Сестэ карми улеме алкуксонь газета. Мон пшкадян тыненк, и тесэ одтнэнень пшкадян, весеменень пшкадян. Сёрмадстодо, теиде сёрмадстомка. Вот тесэ был вейке Гаевтень, вейке ломанень, сон мере, ведь уж ламо сёвнотадо. А мон где-то мерян. А тон варштыка зяро шныцятнеде. Шныцятне зяро. Телевидение, радио, интернет, газета, журнал. Весе шныть, шныть, шныть. Теке кодак стакачить арасть, проблемат арасть, теке мольтяно, теке виде кияванть. А истя. И вот секс миненек саве кели, кели коймесэ, эти шнамотнень аламонь-аламо айгшемс и невтемс, ки мезе уле, кода мезе уле. Секскак те газетась вейкесь, ськамонзо, лия кодамояк арась. Но нетне лиятне, и электроннойть, и газет, и конёвонсетне, весе аштить сынь, ну, содатан тынь, лато ало. Весе мельга вановить. А минек саламнень все-таки сон эсензэ мелезэ уле, эсензэ валонзо улеть, эсензэ оймезэ уле. Секскак энялдан теемс те тевенть. Те карме лезкс аволь ансяк миненек, но и Маризь Кемальнень лездамо карме. Сюкпря весе паро валонк Вадрясто, вадрясто. Ялгат, минек нупальсэнть ули ломань, кинь ули мелезэ ловномс Маризь Кемалень стихотворениянзо. Те Антонина Михайловна Пискарева. Антонина Михайловна, инескеть лисе детей. Тески? Ну нет, тесть, да. Ну, давайте, мон кирдса, Маризь Кемалень ульнесь стихотворение «Седе неждема озкс». И сонзэ велявтызе рузонь кельс Громыхин. Но ловноса первой рузокс «Я древняя женщина, ворожея, живу по законам виряв и ведяв. В силу предков чувствую я просторы небес и эрзянских дубрав. Я в лес в новолуние пойду и опять, опять Мастораве я в ноги склонюсь. Я силой своей буду мир чаровать и звездно его полонить сонмом чувств. Найду в том лесу я звезду, и звездою травой нарушу озерную тихую гладь. И всплеск заговорной воды голубой смешаю с любовью горячей опять. Вирява одарит меня земляникой сполна, Ведява мне даст чистоту голубых родников, И силу свою Масторава мне даст, как весна. Цветение жизни дает и любовь. Все это сольется в дыхании тихой воды. Я ковш тебе в полночь с водой той живой протяну, И станут молитвы шептать снова губы мои. Ты будешь моим. Я во снах в твоем сердце живу и верю, что буду одна в твоем сердце я жить. Ты знаешь, как трудно быть древней ворожеей. Мы наши тропинки попробуем соединить, мой милый. Ты слышишь меня этой ночью, как песня живой. А не те рузкс маринк, а не кунсолынк, кода эрзякс те валтнэ, те ведь седейстэ лисить, кода мазыйстэ кортави. Мон кеман, што рузокс эрявить нолдтнемс. Кода мон первой мария Громыхиной, мон с удовольствием муия Кемалень стихотворениянть, вот кода эрзякс. Мон кезэрень авакс прям мария, мерят алкукс, ёвксонь орожия, ине вийть тердян эстень лездамо, кадык кармавтадызь монень само, Виряватнень, Ведяватнень тердьсынь, весе энялдомам сынест мерьсынь, Нороваванть икелев сюконян, Мастораванть пильгезэнзэ коман, Чачи ковонть вестэ вирев туян, А неявикс теште тикше муян. Чинь лисемстэ сонзэ ведьс каяса, Ды вечкема марто човоряса. Кстыень тансть тозонь каи Вирявась, Лисьмань ваньксэнть максы тень Ведявась, Норовавась шумбрачинть а стувтсы, Масторавась валдо виень путсы, Ойме коштсом кельме веденть эждьса, Пелевестэ кеченть тонеть венстьса, Ды эськам ёвтасынь озксонь валом, Конат потсом чинек-венек палыть. Мон улезан тонь седейстэ ськамом, Тон учозат эрьва чистэ самом. Кенярдозот монень теке чинтень, ды иляст явово минек китне. Сравните, кода рузокс эрзякс молить весе валтнэ. Спасибо. Сюкпря, Антонина.